Cas muab peb caug noj tag, kho siab ua luaj. Sim mus tom kuv tus npawg Laim Txuj seb yawg puas nyob tsev lawm, yog yawg wb mus tham hluas nkauj puag tim lawv lub zos Tiaj Txiv Duaj tid seb. Lawv hais tias hluas nkauj coob kawg thiab hluas nkauj zoo nkauj kawg no. Npawg Laim Txuj, npawg Laim Txuj, koj puas nyob hauv tsev na? Os, koj tuaj los? Nyob kawg mas, ob hnub no ces tsis ua dab tsi niaj hnub nyob thiab xwb os. Es los tsev os. Nyob hauv tsev xwb ces tuaj wb mus ncig tham hluas nkauj seb, noj peb caug tag kho siab kawg li as. Mus ces mus xwb, seb wb yuav mus tham hluas nkauj qhov twg xwb las. Yog li ntawd ces koj npaj tso, koj tuaj wb mus tham hluas nkauj pem lub roob uas Tiaj Txiv Duaj pem. Pem lawv hais tias hluas nkauj coob kawg thiab hluas nkauj zoo nkauj kawg no. Npawg, cas tej hav zoov no loj cuag no txaus ntshai luaj na, ntxim muaj dab muaj tsov tag npaum li. Tsev tsis muaj poj ntxoog ne, tau luag li as. Ab yus npawg, koj ntshai tsis na, poj ntxoog los ces los yog poj dab los ces muab aim cia xwb mas, yog koj tsis tau luag los kuv mam muab aim koj saib os. Nej yuav aim ces aim kuv seb. Npawg, tej no hav zoov loj loj tsis tau lam zoo lam hais lus ua dog dig na. Tsam ib pliag ces wb ua plaub qaib tsaus ntais ces pov tais zawm roj ntag. Ntshai ua dab tsi na, ib pliag yog los kuv mam li xyuas rau koj saib mas. Nws poj dab ntawd xwb, ntshe xyuas ntshe haj cas qhav thiab ua neeg tau xyuas rau ib zaug thiab lawm. Neb xav aim kuv kawg puas yog? Tau ntev heev lawm tsis muaj neeg aim kuv. Los los aim kuv seb kuv mam li los rau neb aim os. Yog li ntawd lub sij hawm thaum npawg Kooj Txuj nkawd tuaj mus txog rau ntawm Hmoob lub zos, txhia niaj txhia zaus tuaj txog mas lub zos no Hmoob yeej tseem nyob coob coob, kuj muaj li uas ntawm yog 20 tawm yim nyob, tiam sis ua cas zaum no nkawd tuaj txog Hmoob kuj tsiv tag mus lawm, tseg tej vaj tej tsev nyob fab nyob hnyo nphob txhuav cia xwb, xyov yog tim dab tsi, lawv kuj ho tsiv mus nyob rau lwm qhov lawm. Ib co tsev lawv kuj tseem tsis tau rhuav, ho ib co lawv kuj muab rhuav tag lawm, ho tej lub ces cua hlob hlob vau ua zab ua zis. Npawg, txhia niaj txhia zaus wb tuaj Hmoob lub zos no Hmoob twb tsis tau khiav sav, cas npaj no wb tuaj txog Hmoob khiav tag li lawm, xyov Hmoob khiav Hmoob thaum twg lawm tiag. Xyov li thiab tiag, Hmoob khiav tag lawm, tshuav Hmoob tej vaj tej tsev nyob puas tsuaj puas tsus no xwb zoo nkaus cas tsis tshua tau luag tiag thiab lauj yom. Yog li ntawd wb mus tsuag tsuag tsam tsaus ua ntuj. Ua li cas mas, thaum wb tuaj txog tom kev, koj twb hais tias poj dab poj ntxoog dab tsi los koj yeej tsis ntshai li ne, ua li cas tam sim no koj hais li ko thiab no? Yog qhov tas mas hais mas hais li, tiam sis tuaj txog no zoo nkaus rhiab rhiab pob tw, cas tsis tau luag. Mus, kav tsij mus tsuag tsuag xwb os, txhob hais tsis ntau ntau tsam tsaus ntuj lawm. Koj twb yog tus tsis ntshai ne, ua li cas tam sim no koj tseem yog tus xub ntshai tshaj kuv ne? Yog li ces mus, wb kav tsij mus tsuag tsuag. Npawg, Koj puas hnov no cas zoo nkaus ib lub suab poj niam quaj quaj tom tuaj ne? Hnov kawg mas, mloog seb quaj qhov twg tuaj, mus xauj seb yog leej twg os. Zoo li quaj quaj tom sab tog tsev tod tuaj a, wb sim mus xauj tod seb ho yog leej twg os. Yog neeg los yog dab na? Tsam yog dab ne. Tuaj nyob ib leeg rau ntawm tej qub zog no, tsam yog dab xwb os. Kav liam, wb cia li mus xwb os, tsis txhob hais li. Txhob ua li ntawd os, hais tsis yog neeg xwb los mas. Leej twg niam hais tias muaj dab na, es dab es niam los zaum quaj tau li ntawd os, hais tsis neeg xwb los mas. Hu las koj sim hu nws seb nws ho yog leej twg thiab nws nyob qhov twg cas nws ho tuaj quaj ib leeg ntawm no. Tus muam, tus muam, koj yog neeg los yog dab os? Es koj ho yog leej twg es cas koj ho tuaj quaj ib leeg ntawm no? Nyob zoo ob tug nus, kuv yog neeg mas kuv tsis yog dab os. Neb ne ho tuaj mus dab tsi txog ntawm ko na? Ua cas zoo nkauj ua luaj, cia kuv mam nrog nws tham na, koj nyob twj ywm na, mloog kuv tham os. Ua li mas kuv mam li cia koj tham los mas. Tus muam, yog vim li cas es koj nyob ib leeg ntawm no thiab koj ho quaj quaj no es koj niam koj txiv lawv ne ho mus rau qhov twg tag lawm? Ob tug nus, twb yog kuv niam kuv txiv lawv khiav tag es kuv mob mob es lawv muab kuv tso pov tseg rau ntawm no xwb os. Yog li ntawd tus muam, es yog koj niam thiab koj txiv lawv khiav tag lawm no, tsam koj ib leeg nyob koj tsis tau luag no ces koj puas kam nrog wb mus? Ob tug nus, neb hais tiag los dag na? Yog neb hais tiag ces kuv kuj nrog neb mus xwb. Kuv nyob ib leeg ntawm no kuv yeej tsis tau luag li thiab. Tau kawg, es yog li ntawd koj puas tau muaj tus hlub los yog puas tau muaj txiv dua los li os? Yog hais tias wb coj koj mus no, yog koj tsis tau muaj tus hlub no koj puas kam ua kuv tus hlub mas? Kam kawg mas, kuv tseem zoo nkauj xwb xwb, tau muaj txiv dua ib zaug li os, seb nej puas kam ua kuv tus hlub xwb.